chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlazing ni 5, Nilaini, 2020, chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Tuithaphaia containment zone pali hlip. Medical team Patpui hmun tlung. Union Public Service Commission, UPSC, Civil Services Examination 2019 result suok. Vanruotui tam taluoin Mumbai-a harsatna an tlun. Tuhin chanchin kimchang lemin. Thlazing ni 4, 2020, zani suna Pu Pawan Yadav, District Commissioner, Churachandpur District-in thusuok a siem danin, kar liem taa Tuithaphai sunga hmun li containment zone-a puonghai chu contact tracing hai zo a ni tak leiin hlip a ni ta thu a puong. Kar hmasaka containment zone-a puong, zani suna hlipa umhai chu ITI Saikot, Saikot Government School, Bungmuol, MSF office le Hilltown Chingkon biela clinic umnahai an nih. Churachandpur District-a zani zing dar 5 le minute 52 khan lir an hning. India rama lirhning suitu National Centre for Seismology thusuokin a hril danin, hi lirhning hi lirhning inkhina Richter scale 3.5 magnitude-a hrata inhning niin a hril. Lirhning hi hnuoiril kilometer 30-a inthuka inthoka hung inirsuok a nih. Kangreng mi Covid hripui kai hmusuok le inzawma suizuina sin contact tracing le ṭulhai, hripui kai le kai naw en fel dinga fe medical team, Dr. Ramneithieng, DNO Covid-19, Dr. Thanglianpau Haokip, DNO RAT, Dr. Anauba RRT, Jenny ANM RRT, Solomon Neisial RRT Logistics, Lalremtlung MHS RRT hai chu zani zan dar 6 a chanve khan Patpui hmun him takin an tlung ti thu dong a nih. Medical team hin Patpui hmun le Kangreng khuoa suizuina sin contact tracing le ṭulhai enfelna test, rapid antigen test hmangin an nei ding a nih. Pu John Herbert Rulngul, Indian Foreign Service, tuta Copenhagen, Denmark-a Counsellor Political, Commercial, Information sin chel lai mek chu Hamburg, Germany-a Consul General dinga sawn a nih. Foreign Service-a hin Consul General hai hi consulate umnaa a lien tak an ni hlak. Pu John H. Rulngul hi famta Reverend Darsanglien Rulngul naupa a nih. A kaisangna hi Hmar Chanchinthar chun a lawmpui takzet. Manipur sawrkar hnuoia Covid-19 Common Control Room-in Thlazing ni 4, 2020, zantieng dar 5-a thu an suo danin, darkar 24 liem ta sung khan mi 98 a kai thar hmusuok an um thu a hril. Hienghai laia mi 34 chu Central Armed Police Forces, CAPF an ni a. Tamenglonga mi pakhat ti lo, a dang 63 hai chu inzin suokna nei lo an nih. Tu chena Manipur-a Covid-19 positive hmusuok ta po, 3018, active case, 1197. Damfel ta po, 1814. Thina tuok ta po, mi pasari. UPSC Civil Services Examination 2019 result chu UPSC official website-a zani Thawleni khan suksuok a nih. Pradeep Singh chun UPSC Civil Services 2019 examination-a an sang tak nina a hau. Pahnina le pathumna chu Jatin Kishore le Pratibha Verma niin, Pratibha Verma hi nuhmei laia a thaw ṭha tak a nih. An thaw ṭhat dan izirin hieng a hnuoia sinhai hi pek ning an tih. Indian Administrative Service, Indian Foreign Service, Indian Police Service le Central Services Group A le B. Candidates 829 hlawtlingna changtuhai category wise chu hieng ang hin: General, 304, Economically Weaker Section, EWS, 78, Other Backward Classes, OBC, 251, Scheduled Caste, SC, 129, Scheduled Tribe, ST, 67. Zanita Union Public Service Commission-in Civil Service Exam result a puong a hin, India hmarsak popo laia tlangmi, Scheduled Tribe, Indian Administrative Service tling phak pakhat chau a um niin ei thulakna chun a hril. Nagaland mi Pu Richard Yanthan, Lotha hnama mi chu India pumpuia 133-na a kai phak. Tukum India sawrkarin IAS 180 a lak ding a ni leiin, Pu Richard Yanthan hi IAS hmu dinga chingsa ang a nih. Tukum UPSC exam-a hin unau Zo hnathlak hnam lai hlawtling pakhat khawm ei um naw a, ṭhangtharhai thapui sanga hmatieng hlawtlingna chang ngei dinga theitawp suo dingin ditsakna ei inhlan. Ei thulaknain a hril danin, Petroleum and Natural Gas Union Minister Dharmendra Pradhan-in Thlazing ni 4 khan COVID-19 positive a ni thu a hril. Symptoms ṭhenkhat a nei nuol a, an ngaibel leiin test thawin a positive thu Twitter fe thlengin a hril. Doctor-hai thurawn lain hospital-a admit a ni ta thu le a hriselna a ṭhat pei thuhai a hril sa bawk. India Meteorological Department, IMD chun Nilaini vawisun chen hin a pangngai neka tam ruotui a tla ding leiin Mumbai chu lo inring lawk dingin inhriettirna a siem. Brihan Mumbai Municipal Corporation, BMC, Mumbai chun ruotui hi darkar 10 sung 230 millimeter-a hratin a sur ding leiin Mumbai khawpuia khawsahai chu Thlazing ni 4 zani le vawisun Thlazing ni 5 sung puotieng suok tlawm dingin thusuok a siem. Rel tlan tam takhai khawm suktawp a ni a, traffic nasa takin a sukbuoi bawk a nih. Kandivali-a mim kei leiin Mumbai simtieng le thlangtieng inpawna lampui a sukbuoi a, motor inlawn thei loin a um pha bawk. The Santa Cruz-a 254 millimeter-a hratin Thawṭannia inthawk khan ruo a sur ta a. Colaba South Mumbai-a 220 millimeter le hmun dang danga khawm hieng neka inhnuoi metin ruotui hi a la tla zing leiin harsatna a la tlun pei ring a um tiin India Meteorological Department, IMD, Mumbai Deputy Director General KS Hosalikar chun a hril. Directorate of Environment, Government of Manipur-in thla hmasaa van ruotui tlak dan a tarlanga khan a tam ṭum takin 54.8 millimeter a nih. Mumbai ruosur hi ṭium khawpa tam a nih. COVID-19 hripui leia harsatna lien tak ei tuok mek lai, ruotui tam taluo hin Mumbai khawpui chu harsatna namen lo an tlun bel sa a nih. Inkhelna hung chanchin ṭhenkhat. UFC President Dana White chun Irish fighter Conor McGregor chu tukum 2020 sung hin an hnek ta naw ding ti a hril chieng ta. UFC featherweight le lightweight champion hlui McGregor hin tulai hnai el khan MMA a chawlsan ding thu a puong a. Sienkhawm a chawl sawng ding thu hi tukhawma an ring naw a, Dana White ngei khawm hin a ring bik naw niin an lang. McGregor hi inhnek chawlsan loa a hung kir a ni chun, Dustin Poirier annawleh Tony Ferguson hmasawn dinga hrilin lo um sienkhawm, tukum Octagon sunga a lut ta naw hri ding a nih. Football dan siemtuhai le English Football Association, FA hai chun player taphawt, player danghai le official hai bul hnaia inkhul lui an um a ni chun, red card pek le hmu thei an ni ta ding tiin thu an insuo. International Football Association Board, IFAB chun hienga inkhul luihai hi red card hmu theina dan, changzie mawi lo annawleh ṭawng ṭha lo leia hrem theina dan sunga a tla ti an puong. Hi dan thar hi coronavirus leia hung suok niin player hai ta ding khawma fimkhur a ngai ta hle ding a nih. IFAB le FA hai khawma thusuok siemin hi dan hi hmang ṭan nghal a ni ding thu le hi dan chungchanga hin referee in thuneina insang tak, highest authority nei a ta, inkhulna ran le mi le inhlat taka inkhulhai chu hrem ni hran nawng an tih. Amiruokchu thawluina leia inkhul le mi le inhnai taka inkhulhai chu dan ang taka hrem thei an ni ta ding a nih. Aw le, khanghai po kha tuta ṭuma chanchin thar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai, hun hmangin hawi ro.